ya go ja mampa ko ena ga e botlile ba bitsa mogoditswane tlapa wa nyolosa he mopongwa hana moholo mongana sebatidise ke ile ka thetswa tsamao motho a nthetsa mona go wa nthata banana ba mehleng ya jwale le a tseba go ya ka ja tlapanya le tšhama ka seketa le a kgotsa dithopola le panya ka disenyehelo e ka ge le mahoge melomo mona dikgarebele ya kgadise ke se ke kgatlhwa ke thopi ya lerebe ya kwateletsia o motla o di fika ga ebile o a boega sepanya butle se matlho a bokotane o kgadisa matlota o diphensa le hidi o tshabile lefatshe ga a tsamaya e ka ge ke kgaka e thwena o na le masiting allowance di-side effects di ya mo tshwanela matsogong mo dibenyege tsa gauta di motletse letsogo go ya sephakeng lehetlelela ga e ke bone le gapola saetebe ke mmala o bolou o mose o sekaetsa o nang le pekane molentse a rwala motlhalaphefo ke koba leitlong hwetlha ka letsogo mo kwena ke atamela ke re ngwanana ke sa mafeisi ke ara dikgopo o be ke a swa mogana le tsia ke re ga o ka swang ka o tšheka ka lelemeng ke fumane a tshwere tsela seemonoto a tshase ebile e ya o feleng ke re garebe o nwa eng ka bona a supa botlolo ya 55 ya seboleke le bulentswe nna le yana re soka ba re tlhaga empa ga gona taba mo kwena ke re a ene we ke wa ka ke se ke mogatile o e amogela ka kgotso le posaselo ebile o ntšhapa ka mmontwa ga e golate disuke ebile o go go nna ga a sa tsamaya ka nnete e se e le bosibu a ke a tloa masegumo le go ya kolonyama go betere ke mo buthela hoteleng ga re fitlha hoteleng le tsia ke patalela boroko sa phaya teng ke beka le phisa breakfast re tla tsoswa ka bona banna jwale e se e le gitla ga ga bosibu ke nanabetsa letsogo o wa ntlhela ke re ke tshwara dinokwane o wa nthiba o re ntateletsie gantle o kwaleile mona ke masego go botwa ga e le gobedu ga e tshelo mapolesa mona a tla o fasa banna bosibu ba e sa mokwena re a tsamaya o ntšwetsa ka babala seo re re gotlele mmoleng ga re fitlha teng o bitsa thote tse pedi ya ga e le yaka kana ka bona a bitsa thote tse lesome inigetebina tse letsi ya ka nyenyela pa ka bona gore mona teng ke tlabiwa ke fele ene ke thile ka ya moba mokwena ke kgenne ke batlabile ipatalwa ke yena ngwana wa motho enwa ga ke le tseleng ke sa ja sepatše ke fumana se ena le 50 cents mokwena ka palelwa ka nka ka ba motlhomo o gutela motseng babalas ye ntšhang ka motšheso wa letsatsi botlhoko bo bokalong jwale ke tsa seakaretse letsia ke nena sekulli banana ba mehleng ya jwale ke garebele ya tlontlolla le rata tšhelete o feta motho ka paletswa ke yona temokerasi ena le e bolelang 50-50 ena ya rona ga e na thuso le ntse le boledisa ka gore le batla go nyalwa dikgarebele kwaleile ebe re le tlo nyalwa ke bomang le entse matsogo masoto modimo letsopa leo ba bopileng ka lona teng le letsemare ba ntenela go paisa ba rata ntho tse kgolo e le masea jowe ke kopa le ntshwarela ga ke re le masea go ba ke a tseba le bua dikotla le sutha le ngwaka mara ga gona taba ke tla dula ke le kgalema go ba le bolawa ga bobebe ke botsebo le tshwereng bona le fetoang kutsa setlhabelo le tšhewa ka diboko le pitla sefimme ga borona e sala itshela ka meekgo a ke ga e le ntho tse le dingwalang marangrang mona le padile dikgarebe le dibala le gakile matokotisi ka ge le etsa ka bomo le tseba ntho tse le fetang tutla le ntshosa le batho ba di-freestyle le bokako ba tsia mokopu le dutse le pepile banna ebile monongwaga le tseba le o fere ga le tsia ke qabule le re lona le batho ba ditirikolosi le rata ditšhamaboi le re rona bonkobanyana ga re tsebe go jwala okay jwalang lona mafasathae banana le itelle monate mohla ba kgotsofetseng ba fitle ba le manehe marangrang mona ba le supa dikodi kapa ga le tsebe gore phatlwa ga e le ntšha e ntle mara ga e le agala ya makatsa bathong re isa kwana matompaneng e katalela e aparwa ke bona bonkobanyana bana beleneng le banena batswadi le lona ka nnete le ya makatsa go ba metleng ya lona le ne le ila dikagare kapa malana maheane a itšellwa ke ba bagolo jwale le re lona ga le timi bana dijo ba itšelle sotlhe bona nke bana jwale ba tšile photho le manyame ga ba ya saba gwa tile modimong sebati ke o jetse bana ba fetha e le ga o motshwara o tobosela jalo ka perekisi ye ntobo e re nngwe tshwara e latlhe tholwana siane tsena tsa metlheng ya jwale ke diefare dikwete lesole ga o tshwere ponto o ja pudungwana le puduma o balense mmili bana ba tsholela pitsa ifo mogana ketso sephadisa dikamele ngwana wa bo mashala mokete o loela ba ikgopetse ngwana ka re saya ga ba lokela go fepa beng ba malapa ba lla ka mokgathala le letheka ba ikentse metsofe re be sa motšhana o segatlo ke nona e tlotsa mophuthi go ba bosetla batšhele bo na le go bakwa ke diboko monna e tswa metse metledi wa tswana ngwaneso sephadi fitla ka go yona o bone meleko a te ga e le tlhapieng ga metseng ya lesotho a setšha lefisi ngwana ka re sa ya ke utlwa go nkga le tshwara le phelang ka le ga ga le tsia ke maketsetšha difisi mong ka tsa ga e so le tshwere mathata mara ga ke le so le lona digaitsedi tsa ka go ba le a tseba le lona a le sana matla dikgarebe le setse le watla ka sephepa ke a tlapanya le tsia ga o kwa e komeng gantle ga ke le go bosetšana kgotsa dithopola a matleke mpa ke le eletsa go ba keletso ke le bone mothong
le ntenela ho ba le hanne mona ke re ke kalla letsohong ya ba le mpatla meno a go le tsia ke soka ke a bona a thele rekisa nna te di kgarebe le khobong le ga ha ona ntha mahala le phya mathang kuba ka rona banana ba le ntate le tsia ha ke ke madoi ana ke tseba o tshika ditapola ke tibisa ke thona ka tsente kanang ntate le tsia ke 35 25 no mo wa diana ga ke di batwa ka thoki